Malaiya pi le pute jalen tah a ana chennau gam leiset, lenpi tah hop sunga Manipur sahsolam gamkai, Mao le Ukhrul gamchin a Kuki chate vangkho phabep a ana cheng uve. Hiche kho ho chu Khokon, Maval, Changsang, Selsi, Vasangphung, Leisanphung, chule Luipi ana hiuve. Vasangphung inpite chanu, Pi Vahkhoneng Kipgen chu Pu Langjapao Haokip toh ana kichengin, chapa li le chanu khat ahing lhon e. Amaho chu Pu Thongdou, Pu Khohen, Pi Domlam, Pu Sonthong, chule Pu Palun ahiuve. Pu Sonthong hin Japan gal jouvin lekha ahin sim panin, a school kaina mun Somdal vangkho a Christian khat ahung hitai. Amin lona pa Pu Nohkhoson in Christian khat ahitah jeh in, tha dingin tenga ana khoin, Pathen venbitna jalin ana sohchain, sopi Tangkhul ho lah a ana khosain, Christian Endeavour Chairman jong kum thum ana pon ahi. Ningsong, Tingsong khopi haosapu Oknaoju in gambeh neo khat ana pen, Luipi vangkho 1956 kumin ana tundoh peh tai. Hiche Luipi muna a u anao chule angailut cheng toh 1960 chan ana cheng uvin, nomtah in Pathen ana kihou thei uvin ahi. Gam le nam boitah jeh in Pu Oknaoju in, kahu jou lou ding nahitai, nahithei theina in kihinsona ding kingaito tan, ikingailut nau vang sumil poute, tin ana lhatan ahi. January 1961 kumin Mao le Ukhrul gamgi china cheng ho chu chenna thei dinmun ahitah lou phat in, Pu Sonthong makaina in chungleng va gena ding hol bangin ahung jam un, Gangpi dol a mun jang khat a akichol ngauvin, hiche lai mun a hin Pu Sonthong in Pathen henga taona amangin, amun jong Gangpi Jang tin alhandoh tai. Ataona a Christian khotheng khat hina ding le chaga genthei khankho kilena din ana taovin, lhambuh kisonin galjam cheng genthei hahsa tah in ana cheng pan tauvin ahi. Christa tahsansa ahitah jeh in, Gangpi Jang chenlut til a pat in, tahsan cha phabep toh a in muna Pathen ana houkhom jiuve. Houin masapen chu Pu Sonthong in mun ana hi e. 1963 chan chu tahsan cha mi lhomcha khat ana kaihoi in ahi. Abanin Pu Leiya kisa in bang ana sadoh uvin, houin le school kigomin ana nei uve. 1964 kumbul in Pu Hemkhojang Chongloi chu Jangnoi khomun a konin pastor din aga polhauvin, 1964 le 65 chan Gangpi Jang houbung ana pon ahi. Houin jong bia kisa, chule bang vai kijut jong ana sadoh tauve. 1965 kum lhunin Pu Chonglet Haokip diploma course chai khat ahin, ama chu achenna vangkho Ihangkarong a konin pastor din aga polhauvin, 1966 a pat 70 chan Gangpi Jang houbung ahin potai. May 25, 1966 ni hin Gangpi Jang houbung hi Langkhong houbung a kona kikehkhan thei, achanga kivaipo thei houbung piling khat ahitai ti phondohna Kuki Baptist Association Gunjil houbung lamkai hon ana phongdoh tauve. Gangpi Jang houbung phudoh nikhoa lamkai ho le akikhom mi jat chu mi 130 ahiuve. Hiche nikhoa Gunjil KBA lamkai ho chu Pu Tongkholam Superintendent Pastor Gunjil KBA, Pu Mangjahao, Evangelist Gunjil KBA, Pu Kaingul, Evangelist Gunjil Nepali, Pu Jamkhomang, Association Chairman Gunjil KBA, Pu Seikai, Vice Chairman Gunjil KBA, Pu Chongklet, Assistant Secretary Gunjil KBA, Pu Jangkhosei, Voluntary Evangelist KBC, chule houbung pastor dang ho chu Pu Sonkhojang, Langkhong Pastor, Pu Helthang, Tithangkan Pastor, Pu Mangkhup, Purum Pastor, Pu Sonkholun, Jangnoi Pastor. Khoneite mi 103, maljin 27, abona 130 ahiuve. Hiche nia kin thempu Pu Tongkholam, Superintendent Pastor Gunjil KBA in houbung mite, chule deacon ho, chule pastor pa kitepna ana neisah in ahi. Houbung mite kitepsahna anei chu, Gangpeijang houbung deitahte, Pakai Jesun Matthew bung 28 chang 20 na a asei, hiche banga chu houbung hi Pakai thusah a kiphutdoh, thil jouse luchang, chule nangho jeng jong Pakai luchang hina noiya chu um kahiuve tia natahsan u hinam, ati. Chuin houbung miten, katahsan uve, atiuvin ahi. Anina in, Pathen kelngoi ho vetup dinga lamkaija kilhengdoh ho cheng hi Pathen le mipin angansenau banga na atoh hat jing nading uva, alhahsam nau, alhahchom nau, nakithopi jing dingu hinam, tin adongin, houbung mipin, kithopi nauvinge, atiuve. Abanin houbung pastor pa thudoh aneijin, sopi deitah milun Chongkholet, Timothy thotkhatna bung 3 chang 1 a kisei chule Paul in Timothy thotkhatna bung 4 chang 15, 16 na a asei banga hi nachon ding hinam, ati. Chuin Pastor Chonglet in, chon nang kate, ati. Hiche pastor natoh hi na insungin alal ahilouleh nangma tahsan alalna gam nahung lhun tah ahileh, phatecha mipi angsunga nakithuma, mipin phatsahna aneija ngahsah ding dungjuiya phatecha natohmun nalha ding hinam, ati. Chuin Pastor Chonglet in, henge, ati. Abanin houbung upa ho akitepsah kit in, jaumtah Gangpeijang houbung upa ho, Paul in Timothy thotkhatna bung 5 chang 17 na a asei banga hi nabol dingu hinam, chule mipin nadeilai chanseuva napan jing dingu hinam, ati. Houbung upa kilhengdoh ho chengin, henge, tin adonbut uve. Bible simpihna pastor pan anei chu Matthew bung 28 chang 19, Timothy thotnina bung 3 chang 5 hi asimin taona amanpeh tan ahi. Houbung phutdoh pa Superintendent Pastor pan houbung thalhing thaneina apehdoh ho chu khatna, houbung bichal, judgment, nakibol thei diu. Anina, jangkeiya association a nakai diu. Thumna, thilhahna kin pastor in abol thei ding. Alina, Pathen lenggam machalna dinga thilgon le tohgon nanei thei dingu ahitai, ati. Superintendent Pastor pan houbung phudohna kin achai phat in, houbung la number 182 akisan, neitokhomna akibolin, neitokhomna chunga Pastor Sonkhojang, Langkhong Pastor pan taona amangin, chujouvin kikhenna dingin houbung la number 327 hi akisan, Pastor Mangjahao in taona amangin kikhenna anei tauve. Boina le hahsatna tampi um jongle, Pathen mapuina jalin houbung pilhing khat ahitai tile, achanga adin theina kiphondoh nia pat kum 50 damsel a eipuihoi uva, Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hiche nikho melchih jingna dingin, houin paka building khat a sahchai le thenso a aum hi kipah aum dehsetna khat ahi. Hiche houin thah ana lhangai a, alung atha, sum le pai seng ho jouse igeldoh uvin, ijanau le ingailutnau sangpen ipeuvin ahi. Hiche houin thah thensona dinga lam chom cheh a panla ho jouse jong ikipapiuvin, Pathen ithangvah uvin, Pathen in panla ho jouse ajat jan phatthei lebuh soh kei tahen. Amen.